Houʻeiki mo hotau kāinga, talitali lelei moutolu ʻe Seno Tonga ki loto ʻAokalani he ʻaho ni, Tokonaki, ʻaho 4 ʻo Sānuali, 2014, pea ʻoku ʻoatu ha talamonū ʻa Seno Tonga kia moutolu, ʻofa pē ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia mo kelesiʻia foki. Ko e ʻaho ni ʻoku hanga foki ʻe Seno Tonga, tuku atu e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuluaki tau lahi foki eni e taʻu ni, he feʻauhi ko ena New Zealand Tongan Sports, pea ko e ipu ia ʻa G Mana Auto Summer Cup, pea ko e tau lahi ko e ʻaho ni ʻe vahaʻa foki ia ʻa e timi ko ia ʻa Saute, Kauleka mei Saute, pea mo e timi ko ia ʻa e Fuekafa Respect. Pea ko e tau foki eni, tau mālie eni ʻaho ni ʻe kāinga, ko e ʻuhinga ko e ongo timi ko eni, ko e timi ko ia ʻa e Kauleka mei Saute, ʻoku nau fika fā kinautolu, ʻi he tuʻu ko eni ko ē ʻa e ʻū timi, pea ko e timi ko ia ʻa e kau Fuekafa Respect, ʻoku nau fika ua nautolu, pea ko e tau eni, ongo timi hau eni, pea ongo timi fefeka foki, pea ko e Fuekafa foki, ko e timi ia, naʻa ne maʻu ʻa e feʻauhi ko ē ʻa e winter, pea ko e mo e feʻauhi ko ē taʻu kuo ʻosi, naʻe maʻu foki ia ʻe he Fuekafa. Ko e ʻaho fakaʻofoʻofa foki eni ʻi loto ʻAokalani, ki he tau lahi ko ē ʻaho ni, ʻe Fuekafa pea mo Kauleka mei Saute, fakaʻofoʻofa foki ʻa loto ʻAokalani ʻaho ni, ʻoku ʻea lelei pē, pea mokomoko lelei pē ʻa loto ʻAokalani, pea mou meʻa mai pē ki ai, siʻotau community, ʻoku nau ō mai ʻo poupou ki he vaʻinga fānau, lolotonga lele foki he taimi ni mo e vaʻinga ʻa Kolomotuʻa pea mo Hofoa, pea ko e tau mālie ʻaupito eni. Pea ko ia ʻoku fiefia Seno Tonga, talitali lelei moutolu ʻaho ni, tau lahi ko ē, ʻuluaki tau lahi ʻo e taʻu ni, ʻaho 4 ʻo Sānuali, 2014, tau ia, ʻi he vahaʻa ʻa e Fuekafa Respect, ʻa ia ʻoku fika ua ia ʻi he tēpile, pea mo e timi ko ia ʻa Kauleka mei Saute, ʻoku nau fika fā kinautolu. Ko e tuʻu ko ē ongo timi ki he tau lahi ʻaho ni, ʻi he timi ko ē ʻa e Fuekafa, ko e fika ʻuluaki, ko Niukapu Taufa, pea ko e kapiteni ia. Ko e fika ua, ko Sami Māsima, pea ko e fika tolu, ko Vaha Palei. Ko e fika fā, ko Tuileva Moala, pea ko e fika nima, ko Koli ʻOneʻone. Ko e fika ono, ko Leipolo Peika, pea ko e fika fitu, ko Taniela Havili. Ko e fika valu leva, ko ʻUkuma Tai. ʻI he tuʻu ko ē ʻa e Tautoʻa, ko e fika hiva, ko Kisione Folau Motuita. Ko e fika 10, ko Soni Fakakovi, pea ko e fika 12, ko Vili Tahituʻa, ko e tokoni kapiteni ia. Ko e fika 13, ko Sam Vaka, pea ko e kapakau fika 11, ko Sifa Lima. Ko e fika 14, ko Petelo Tangilapa, pea ko e fika 15, ko Meki Fīnau. Ko e kau talifaki leva, ko e fika 16, ko Masiu Maʻasi, pea ko e fika 17, ko Mosaʻati Māsima. Fika 18, ko Taumata Mamao, pe ko Lani Fakakovi, pea ko e fika 19, ko ʻInoke Lutui. Ko e fika 20, ko Lei Vaka, pea ko e fika 21, ko ʻOkalani Palu. Ko e fika 22 leva, ko Tēvita Tui, pe ko Soni Veni. Ko e faiako, ko Mandisa Pongi, mo Tuakalau Fukofuka. Ko e tokoni faiako ko Taniela Namoa, pea ko e trainer ko Soni Veni. Ko e manager pe ko e pule ia ko Reece Palmer, pea tokoni ki ai ʻa ʻOliva Mokena. Ko e tuʻu ʻa e timi ʻa e Kauleka mei Saute ki he tau lahi ʻaho ni, ko e fika ʻuluaki ko Pila Fifita. Ko e fika ua mo e kapiteni ko Sione Angaelangi, pea ko e fika tolu ko ʻElisi Pulu. Ko e fika fā ko Tito Fifita, pea ko e fika nima ko Hame Fifita. Ko e fika ono ko ʻEsau Leaetoa, pea ko e fika fitu ko Penitoa Fīnau. Ko e fika valu leva, ka ʻoku ne tui ʻe ia e falani fika 19 he ʻaho ni, ko Peni Taumeifuna. Ko e tuʻu ko ia ʻa e Tautoʻa ki he tau ʻaho ni, ko e fika hiva ko Folau Lavemai. Ko e fika 10 ko Nio Lavemai. Pea ko e fika 11 ko Volota Fifita. Ko e fika 12 ko Vake Vaka. Pea ko e fika 13 ko Fīnau Tāpui. Ko e fika 14 ko ʻAli Lātū. Pea ko e fika 15 ko Tapu Lealua. Ko e kau talifaki leva ko Mote ʻAsi, ko e fika 16 ia. Ko e fika 17 ko Lusa Lātū, pea ko e fika 18 ko Fau Fīnau. Ko e fika 19 ko Jake Fepuleai, pea ko e fika 20 ko Ua Vaka. Ko e fika 21 ko Koli Vaomoetou, pea ko e fika 22 ko Simione. Ko e pule foki pea mo e faiako ʻa e timi ʻa e Kauleka mei Saute, ko e hafe ia ʻa e Waikato Chiefs ko Augustine Pulu.